Шықәсқәак раԥхьа ари аҭыԥ абна ахы иаан иҟан, 20 шықәса рыҩныҵҟа изызҳаз ажыц ана-ара аҵлақәа алагылахьан. Аргылаҩцәа аусурақәа напдыркырц азы зегьы ирыԥхьагылан аҭыԥ арыцқьара. Араҟа иқәыргаз агәам мацара 50 машьына иреиҳан, анаҩс ирылаган аргыларатә усурақәагьы. Ари аҭыԥ аҿы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра аибашьра ҟалаанӡагь иҟан. Аибашьраан иара аха ӷәӷәаҭан, аибашьра ашьҭахь уаҩ дыҩналартә иҟамызт. Апроект аус адырулеит хҩык архитекторцәа, ахыбра аплан аԥсахрақәа алагалан, иацҵан уаанӡа иамамыз ахәҭак. Ҳалгоит, уи иҵегь ирлас ҳалгоит, ҳаззыԥшу абри аԥара хәыҷык нханы иҟоуп. Убри иахьа уаҵәы ҳәа ҳтәоуп, иааҳарҭеит, ҳаилгеит. Абра 10 мш, 15 мш рыла зегьы абыржәы аҩбатәи, ахԥатәи етаж аҳәса рыцқьара иалагахьеит. Арахь хәыҷ-мыҷқәак ҟаҵатәуп, ҳдәылҵуеит. Нас абни адәахьала Дагестанынтәи ахаҳә ааҳгахьеит, иара ауаҩы дааироуп абри амчыбжь анынҵәо, специалист, актәи аетаж иаакәыршан хаҳәла иҭасаны иҟаҳҵоит. Апроекттә сметатә шәҟәқәа инарықәыршәан, ахыбра аиҭашьақәыргылараз иазԥхьагәаҭан 98 миллион мааҭ, аха уи раԥхьа 2012 шықәса рзы аусурақәа анхацдыркуаз. Уи аахижьҭеи адоллар шьҭыҵит, аргыларатә маҭәахәқәа рыхә акырынтә еиҳахеит, аргылара иазыԥҵәаз аԥара акәзар иацымлаӡеит, убри аҟынтә аргылаҩцәа рзы иоужьыз аԥара аҭаӡара уадаҩрақәа ацын. Аусурақәа зегьы агәаҭарақәа ирхысуеит, арахь лассы-ласс имҩахыҵуеит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа. Дара ражәалагалақәа ҳасаб рырҭоит. Аргыларатә маҭәахәқәа абри иааҳгаз зегьы абжеиҳара Урыстәылантәи иааҳгеит. Избанда ари акондиционирование, вентиляциақәа ара уи аҩызақәа ҟарҵаӡом. Наҟ Урыстәылантәи иааҳгеит. Ашәқәа, аԥенџьырқәа, абарҭ астеклопакетқәа иҭагылоу, уигьы амҿы иалхуп. Ара иҭрыжьӡом, уигьы Урыстәылантәи, зегьы-зегьы бжеиҳара Урыстәылантәи иааҳгеит, дара аспециалистцәагьы дара ртәқәа роуп иааны иҟарҵеит. Аԥхьа иаҳзыԥҵәаз аԥара хәыҷык иҳалымшаӡеит, избанда абна 30 процент ҳәа ирыԥхьаӡоит аванс ҳасабла. 70 оборудование аванс ҳасабла, аха ари Урыстәылантәи абри аԥенџьырқәа, ашәқәа зегьы ахьаҿаҳҵоз Урыстәыла ируӡом, иаразнак ирҭахуп 100 процент предоплата аҟаҵара. Убра хәыҷык ҳаилахақәеит, аха хар ҳамам, ҳалҵит. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра ҿыц аҿы иҟоуп 100-к иреиҳаны аусурҭатә уадақәа. Иааидкыланы ахыбра зегь 5000 метра ԥшьыркца аҵанакуеит. Араҟа иҟоуп аусӡбарҭатә залқәа хԥа, аҩналарҭа хадақәа ҩба, иара убасгьы амра ибзианы аҩнаҷҷара алзыршо ахы ԥшӡа. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, уи рыԥсахырц ргәы иҭоуп, избан акәзар, уажәтәи амцхә иаарлашоит, ирҭахуп еиҳа еиқәароу ақәҵара. Иазгәаҭатәуп, маҷк ауадаҩрақәа цәыразгаз акәын ишыҟаз абаандаҩцәа аусӡбарҭахь излаарго аҩналарҭа. Избан акәзар, уи раԥхьатәи ахыбра аплан аҿы зынӡа иарбаӡамызт, аха уажәшьҭа аҭҵаара аӡбара нап аркуп. Абыржәы амҩа ааҳартын, ҳаҿуп амашьына аҭаларҭа, уа акьыба хәыҷык лыбаауеит, иаразнак уахь иахьаҭыԥу ахь инеиуеит, уа ишәарҭоу ҳәа акгьы ааӡам. Рышьақәыргылара хыркәшоуп абылра аҽацәыхьчареи авидеохылаԥшыгақәеи рсистемақәа. Иааидкылан араҟа 50 иреиҳаны видеохылаԥшыгақәа кнаҳауп. Ажәакала, мызки бжаки рыла аҩныҵҟатәи аусурақәа зегь хдыркәшоит. Анаҩс иалагоит аҩналарҭа иаакәыршан адәахьала ахаҳә ақәҵара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегь хыркәшахоит маи мзанӡа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.